Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di Harian M Channel. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat. Baik, di kesempatan kali ini saya melihat ada sebuah video nih dari Tren Publika teman-teman. Judulnya agak sedikit menggelikan ya. Profesor Malaysia mengatakan Malaysia bagaikan bisul yang bisa pecah. Oke, judulnya sangat menggelitik ya. Kira-kira seperti apa videonya? Kita akan coba lihat bareng-bareng ya. Silakan nanti kalau teman-teman mau menambahkan komentarnya, teman-teman bisa berkomentar. Jangan lupa like, subscribe channel ini. Seperti apa pembahasannya? Ibarat bisul yang hampir pecah ataupun bom jangka kalau kita lihat contoh Indonesia. Dia pembinaan bangsa Indonesia itu boleh dikatakan. Hai guys, jumpa lagi. Kali ini kita akan membahas masalah perkauman di Malaysia. Kita tahu proses pembentukan negara Malaysia dan Indonesia memang berbeda. Indonesia mengalami revolusi kemerdekaan. Tatanan lama warisan penjajah semua dibongkar lalu diganti tatanan yang baru sama sekali. Bahkan kita menciptakan bahasa sendiri, yakni bahasa Indonesia yang diangkat dari bahasa Melayu. Nah, di Malaysia berbeda. Walaupun merdeka, Malaysia tidak banyak mengubah tatanan sosial. Malaysia seolah hanya melanjutkan saja warisan Inggris. Dan berikut ini akibatnya. Yuk kita simak ya. Ini cerita warisan penjajah ni memang kita tak boleh nak buat apa. Pasal demografi itu dibuat atau design sedemikian rupa daripada era penjajah lagi kan, demografi itu. Jadi macam itu. Okey. Orang Cina contohnya menguasai ekonomi semua. Kenapa? Ada sebabnya lah. Sebabnya mungkin dia di bandar, tanah yang dimiliki itu ada nilai tinggi dan sebagainya. Whatever itu. Tetapi apakah naratif kaum itu kita nak gunakan untuk selesai masalah negara? Itu question mark besar tu kan. Sama ada kita nak guna. Okeylah, kalau kita guna naratif kaum, berlakukah ketidakadilan kalau kita guna naratif kaum ni? Mungkin berlaku Sebab apa katakan mungkin berlaku? Ya, kalau kita kata kita tolong satu kaum disebabkan oleh dia banyak miskin, ada juga kaum lain yang miskin, maka dia tak dapat dibantu ataupun tak terlepas daripada bantuan itu kerana dia memiliki kulit yang berbeza dengan kita. Jadi keadilan tak macam itu. Patut keadilan dia tak kira. Bukan? Macam orang nak nak bantu Kita tahu warna kulit tu. nak bantu haiwan yang sakit, tiba-tiba yang sakit depan itu anjing. Bantu juga sebab dia pun binatang juga kan. Kucing binatang juga. Kita suka kucing, kita suka anjing, tapi anjing tu juga sakit juga kan. Contoh gitulah. Jadi bila kita gunakan neraca keadilan, maka ketika itu kita akan dapat melihat nikmat pembangunan itu dapat diratakan, maknanya pemerataan dari segi nikmat pembangunan. Namun begitu, saya kata sebut kekangan di Indonesia ni susah nak keluar daripada itu. Kenapa? Kerana adanya sistem politik kita yang sedemikian rupa yang kita warisi juga. Bukan? Politik berasaskan kaum dan sebagainya, ada orang beda apa semua tadi. Yang ini pasti kita susah nak keluar kan. Ni tak campur lagi Sabah Sarawak lagi. Untuk itu ini apa semua lagi Multiracial. Masih lagi. Tapi seni menguruskan perbezaan ini, itulah cabaran yang paling besar ataupun ujian yang paling besar kepada pemimpin negara kita. Bagaimanakah mereka menguruskan ini supaya keharmonian itu dapat kita pertahankan. Jadi kalau orang tanya saya buat 2-3 hari ni, minggu ni bincang pasal harmoni ni. Saya kata kalau nak define harmoni ni is the absence of violence. Itulah dia punya. Macam orang ni kalau dia sihat, maknanya tak ada sakit. Tapi sihat tu bukan 100%. Orang tu sihat tapi berjalan bertongkat. Sihat tapi dia kata adalah sikit-sikit pinggang sikit belakang semua sakit lagi, tapi masih boleh ni lagi kan.
Begitu juga negara kita. Kalau kita kata harmoni, ya harmoni, tapi Bertongkat. bukan tak ada masalah. Sana sini tetap ada masalah. Cuma tak ada violence. Violence ni maksud saya pertumpahan darah lah. Maksud kata violence ni berlaku rusuhan dan sebagainya, itu tak berlaku lah di negara kita ni. Tapi tension berlaku. Dan kuat, bukan Kerap. tak Kuat dan kerap kerap. dan kuat, dan suhunya itu naik turun kan. Pantang ada saja perkara-perkara yang berlaku, dia terus spark kan. Terus spark kan. Cuma Begitulah guys masalah perkauman warisan British di Malaysia. Konflik perkauman itu terus terpelihara karena partai politik di Malaysia berbasis kaum. Jadi ada partai yang pendukungnya mayoritas orang Melayu. Ada pula partai kaum Cina dan seterusnya. Jangan heran jika isu yang berkaitan dengan kaum juga jadi dagangan politik partai-partai. Inilah yang kurang sehat, bahkan berbahaya. Yuk kita lanjut lagi ya. jadi inilah dugaan besar atau cabaran besar kita untuk bagaimana nak mendidik generasi dalam negara kita ini supaya dia boleh faham hidup berkongsi, perkongsian ini tak ada orang menindas orang lain dan sebagainya, dan yang paling sekarang macam saya kata tadi, yang kaya kena bermurah hati untuk membantu orang susah ini. Sebab orang yang kita kata kurang baik, nasib kurang baik dalam masa, dia akan rasa sifat iri hati itu tetap ada dalam ini. Perkara yang kita nak kena, dia macam bisul lah, tak pecah. Tapi bila dia pecah, betul. Mudarat. Dia mudarat. Jadi itulah. Kalau macam Ashraf macam mana? Tadi ada sebut kata nak ada jawapan sendiri dari sudut. Betul, saya ingin menyambung lah sebab Prof dah menyatakan secara akar permasalahan itu, dia ibarat bisul yang akan pecah. Betul, saya setuju. Dia persoalan tentang pembinaan identiti bangsa ini satu benda yang crucial, yang seringkali dilepas pandang ataupun orang kata diketepikan. Maksudnya pembinaan bangsa kita ni, Malaysia ni sebenarnya apakah identiti dia? Bila mana dia tadi ibarat bisul yang hampir pecah ataupun bom jangka, kalau barat banyak menggunakan istilah multiracial ni ibarat bom jangka lah. Bila masa lagi dia boleh meletup. Tapi dekat sini kita kena berbalik kepada bila mana kita hendak membina negara, apakah sebenarnya identiti bangsa yang kita hendak utarakan. Kalau kita katakan bangsa Malaysia, apakah identitinya? Apakah bahasanya? Apakah sejarahnya? Adakah masyarakat ataupun rakyat yang terbentuk di dalam negara ini berkongsi identiti yang sama, berkongsi sejarah yang sama, kan, berkongsi bahasa yang sama? Sudah tentu benda-benda ini kita kena selesaikan segera, kerana kalau kita tidak selesaikan segera, negara kita susah untuk ke depan. Dan banyak negara ataupun pembinaan negara bangsa, kalau kita lihat contoh Indonesia, dia walaupun dia banyak mengalami masalah, tapi pembinaan bangsa Indonesia itu boleh dikatakan berjaya. Boleh dikatakan ada bahasa, ada identiti. Mungkin boleh question lah benda lain di Malaysia ini, kan? Kalau kita tanya bangsa Malaysia ni apakah perkara-perkara itu, dan jika kita tak selesaikan perkara ini, kita susah. Sebab sesebuah negara itu mustahil untuk ditegakkan tanpa ada satu bangsa tonggak. Kan, macam kalau saya balik pada teori Ibn Khaldun tadi, membina sesuatu bangsa itu memerlukan, sesuatu negara itu memerlukan asabiah, kekuatan bangsa tonggak. Dan hari ini bila mana kita bercakap tentang wawasan negara, seringkali diketepikan tentang pembinaan nation ataupun bangsa itu sendiri. Dan sekiranya nation itu tidak dibangunkan, memanglah kita akan lihat negara itu maju, tetapi sampai satu ketika dia tidak ada pendukung. Rakyat dia lemah, fragile dan sebagainya, dan bila-bila masa saja dia boleh meruntuh dan akan berterusan. Dan ini satu. Oke teman-teman ya, dalam video ini bisa kita ambil adalah di mana pembentukan negara Malaysia ini mewarisi dari apa yang ada sejak kolonial, seperti perpolitikan Malaysia yang berdasarkan asas perkauman. Dan hal ini tentunya tidak bagus, karena dengan seperti itu tentunya setiap kaum yang ada di Malaysia
akan menuntut haknya masing-masing, ya, minta kesamaan hak, ya. Dan hal inilah yang sering menimbulkan persoalan di dalam Malaysia. Dan sistem perundangannya pun di Malaysia tetap dipengaruhi warisan dari zaman kolonial. Itu tidak dinafikan, teman-teman, ya. Tentunya hal ini akan menjadi masalah buat Malaysia ke depannya, di mana pencarian identitas negaranya dirasa belum jelas, ya, baik perihal dalam bahasa, ya. Malaysia masih bingung untuk bisa memartabatkan bahasanya, karena setiap kaum di Malaysia lebih mempertahankan warisan dari nenek moyang sendiri. Oke, teman-teman, demikian. Dan silakan kalaupun ada yang kurang, salah dibenarkan. Kalaupun ada yang kurang ditambahin, bisa berkomentar. Cukup sekian saja. Sampai jumpa lagi di video berikutnya. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.